Au sa veikidavaki tiko vei kemuni na sema tiko mai na Mai TV na siga levu ni Siga Tabu nikua. Au veikidavaki tiko ena yaca i Jisu ena veiyasana kece sara e 14 ni noda vanua, ka sega tale ga ni guilecavi mo ni kidavaki na sema tiko mai na gauna e vakarautaka oqo na Central Christian Centre e Davuilevu. Vei kemuni kece sara na taudaku ni noda vanua e Viti, ka o ni sema tiko mai na ivolamata ena siga levu edaidai. Sa ka taleitaki vei keda ni rawa ni da na mai veivakananumi, veivakayaloqaqataki tale ena nona vosa ena siga levu oqo. Kau kila, kau sa vakabauta tiko ni o ni sa na nanamaki tiko mai me dua tale na Siga Tabu eda kana kina mai na vosa ni Kalou, eda vakayaloqaqataki tale kina, ka na dua na gauna eda na vakarautaka na yaloda me da namaka se cava na veika ena vosa kina vei keda na Kalou. Au sa, keitou masu tiko na isoqosoqo lotu, ka sa noqu masu tiko me na vukei keda na Kalou na veika kece eda na toso kina ena noda semata mai na karua ni wasewase ni ulutaga eda sa tekivuna mai ena macawa sa oti. Oya na nona levu na Kalou, sa levu sara na nona yalodina na Kalou ena veitabatamata kece ga. Au nuitaka ni o na vakarautaka na nomu iVola Tabu, kevaka e tiko na peni, na pepa, sa na totoka sara baleta me rawa ni o toqa ka vakavola eso na ka. Rawa ni oti na noda taleva na vosa ni Kalou oqo, tiko eso na ka o rawa ni o lako lesu, o lai vakawilika, ka rawa tale ga mo raica na nomu iVola Tabu ena kena semati vata na vosa ni Kalou eda na kauti kina ena siga levu oqo. Vakarau meda na masu, au sa kerea na nomuni veitokani, na nomuni veitokoni vata ena noda masu na siga levu edaidai. Se mo ni vakacava na veika o lako curuma, se mo ni vakacava na icolacola, se mo ni vakacava sara na veika e takoso voli, eda vakabauta tiko ni Kalou e sega ni se bau veisau. E se sauma tiko ga na masu, e se takoso tiko ga ena veiyasa ni veibula eso eda gagadre kina, ka vakabibi tiko oqo keda na luve ni Kalou. Baleta ni o iko vata kei au, edaru sa maroroi ena liga dauloloma veimaroroi ni Kalou. Vakarau meda na kalawa ena noda masu ni vakabauta. Au na kerei iko mo dodoka mai na ligamu, vaka eda dau cakava ena noda veitokoni ka veitokani ena masu, meda masu vata ena siga levu oqo. Da sa cuva ki sobu ena masu. Keimami cuva, dodoka na liga i keimami ena neimami veitokoni, veitokani ena masu, keimami lave masu vei kemuni na neimami Kalou ena siga levu ni Siga Tabu edaidai. Keimami na dau cavuta tiko, keimami na dau kaya tiko ga ena veigauna kece ga, me sa yaco tiko na nomuni lewa e vuravura oqo, me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. E lewa vinaka, e lewa savasava, e lewa dodonu, e lewa totoka, e rauti keimami vakavinaka. Mami vakatusa tale tiko ga na Kalou, ka kaya tiko edaidai ni bera ni keimami kerekere vei kemuni, ni o ni sa Kalou yalodina, o ni sa Kalou yalovinaka, o ni sa Kalou yalololoma na neimami Kalou. O ni sa Kalou yalosavasava, o ni Kalou yalododonu. Vinaka vakalevu sara ni rawa ni keimami mai bula ena bula o ni vakarautaka na Kalou, ka tiki tu ni valavala o ni kilai tani kina na veika keimami sa vakacavutaka oqo vei kemuni. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ni o kemuni o ni kila vakavinaka na veika kece. Dui tu na yalo i keimami ni se bera ni keimami dola gusu vei kemuni ena kerekere, o ni sa kila deivaki tu na neimami Kalou. Keimami masu ena siga levu oqo ena yaca i Jisu. O ni sa takoso vei koya e tauvimate, mai valenibula, davo mai vale, se vei ga na vanua na Kalou. Keimami sa kerea mo ni ia mada na veivakabulai. Keimami na tu cake tiko ena dina ni nomuni vosa ni we ni kemuni kuita, sa yaco kina na bula vei keimami vakayalo, vakayago tale ga. Na nomuni mai kana kuita, o ni lili ena kauveilatai, dave na nomuni dra. Keimami sa vakatusa ena siga levu oqo ni veika kece e vakayacori vei kemuni, o ni sa colata kina na icolacola ni veika kece e sotava na bula ni tamata edaidai, ka wili kina na tauvimate. Turaga, vinaka vakalevu na veivakabulai. Keimami masu vei koya e sotava na dredre, vei koya e sega na ka e biu na kovate, o ni na takoso. Keimami kerea mo ni takoso na Kalou. Vei koya e sega na cakacaka, Turaga, vei koya e sega vua na ilavo, keimami kerea mo ni takoso na neimami Kalou levu mai lomalagi. Dau levu na sala o ni vakaraitaki kemuni kina ena nomuni sala ga vakalou. Keimami masu mo ni vukei keimami, Turaga, me tadola na yaloi keimami, me keimami liga dodo yani ena neimami veivuke, na ka kece ga Tamai keimami e dodonu me keimami ligamuni kina vei ira era sotava na dredre. Ni veivuke vei keimami edaidai. Vinaka vakalevu sara na matanitu kei na kena veiliutaki kei na kena veiqaravi. Ni solia na kena vuku, Turaga, me veiraurau kaya na kaci o ni kacivi ira kina era veiliutaki edaidai ena matanitu. Na Turaga na Peresitedi, nodra matavuvale, Turaga na Prime Minister, nodra matavuvale, kei ira kece na matatimi era veiqaravi e liu tiko ena matanitu ena gauna oqo. Keimami masu, Turaga, ka vakavinavinakataka na yago i Karisito sa rawa me tu cake tiko ena gauna dredre oqo, me rawa ni veivakayaloqaqataki tiko na Kalou, ni ko ni sa bula na Turaga, ka o ni sega ni yali mai na veika kece e lako curuma tu na tamata e vuravura kei na matanitu e Viti ena siga edaidai. Keimami sa masu, Turaga, ka vakacavutaka na vinaka me sa drodro ena gauna ni dredre oqo. Vinaka vakalevu na yalo ni vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na draki ni masu tiko ga, kakua ni cegu oca rawa. Vinaka vakalevu, Turaga, na yalo e tutaka me kakua ni bokoci na cakacaka ni Yalo Tabu ena veigauna keimami lako curuma tiko oqo. Vinaka vakalevu sara na isau ni masu ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga. Keimami vakavinavinaka, masu kerekere ena yaca i Jisu, na neimami Turaga, ka sa yaco me neimami iVakabula e dua ga. Emeni. Emeni na Kalou. Na dua na gauna tale vei keda, ni vakarau meda sa na toso sara ena vosa ni Kalou ena siga levu oqo. Sa levu sara na nona yalodina na Kalou ena veitabatamata kece ga. Ena vakaperitania e tukuna vaqo, "Great is God's faithfulness in every generation." Da na lesoni tiko mai ena Lele i Jeremaia na kena wase e 3, mai na tikina ga e 19 ki na tikina e 24. Au na wilika sara mada vei keda na noda lesoni ena kena vakaviti ena siga levu oqo. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou: Mo ni nanuma na noqu rarawa kei na noqu tiko sese, na duva gaga kei na wai gaga. Tikina e 20, e tukuna vaqo: Sa dau nanuma tiko kina na yaloqu, kau sa malumalumu ga e loma. 21, a ka oqo kau sa vakananuma e lomaqu, o koya kau sa nuitaka kina na vinaka. A loloma ga i Jiova eda sa sega ni vakaoti kina, ka ni sa sega ni mudu rawa na nona yalololoma. 23, qai tukuna vaqo: Sa ka vou ena veimataka, sa ka levu na nomuni yalodina. Sa noqu ivotavota ko Jiova, sa kaya na yaloqu, o koya oqo kau na nuitaki koya kina. Emeni. Rogorogo totoka vei keda na noqu wilika tiko na lesoni ka laveti cake mai kina na noda iulutaga oqo, kau na vosa tiko kina ena vica na macawa sa tu oqo e matada. sa tekivu mai ena macawa sa oti, ena noqu kauti keda tiko ena vica na iulutaga ka vakoti toka, ka ena vakasama ni kena ikau tiko ni noda ivunau oqo. Vunau au na tovolea meu wasea eso na veika titobu mai na vosa ni Kalou oqo, na noda raica kina na nona yalodina na Kalou. Ka da na tovolea meda na semata vata na veivakasama e koto ena nona ivalavala kei na nona ivakarau na Kalou. Ka semati vata na nona yalodina na Kalou, sa ka levu na nona yalodina. E dodonu me vakadeitaki na yaloda, dodonu me dabe tiko na yaloda, na noda vakasama kei na ka kece ga e vakavolivoliti keda na noda lako tiko oqo ni nuitaka na Kalou. Eda kila ni da lakova tiko oqo e dua na gauna, e dua na draki se bera vakadua ni se bau vakila o vuravura. Dina ga ni so na veika e so e vakatauvatani ka e sa yaco oti, ia oqo e duatani tale na veika e vakatara ka laiva na Kalou meda lako curuma. E tu vata na nona inaki cecere na Kalou. Dina ga ni sega ni dau veiveisau na Kalou. Ia, au tukuna tale, dina ga ni sega ni dau veisau na Kalou. E nona ivalavala na Kalou e sega ni dau veiveisau. Sega ni veisau na nona yalodina, sega ni veisau na nona yalovinaka, sega ni veisau na nona yalololoma, e sega ni veisautaka e dua na ka na nona Kalou savasava ka yalo savasava. E sega ni veisau na nona yalododonu na Kalou, baleta ni sa ivalavala tu ni nona bula. Ia, e so na ka e dau vakatara meda lako curuma, baleta ni gadreva vakalevu o koya e so na ka me rawa ni da tu ka da raica de rairai e cala tiko na noda ilakolako ena mata ni Kalou. Sega ni veisautaka vakadua na nona yalololoma na Kalou. E vaka kina na noda na raica na lesoni oqo, na veika e lako curumi e Juta kei na veika e mai lele kina, e mai tagi kina, e mai sere kina o Jeremaia ena vica na wase ni vola oqo, me vakaraitaka na yalona ena mata ni Kalou, me tukuna kina ni Kalou e se Kalou yalodina tiko ga ena veika kece ga. Koya koya ni da lako curuma tiko na draki oqo, vakabauta ni vinaka meda kaleva lesu na gauna e lako curuma o Juta na gauna de dua, ena vosa kina vei iko na Kalou, ena vosa kina vei au na Kalou, ka dodonu meda vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. E gauna totoka tale ga vei keda, gauna totoka ni masu, gauna totoka ni vakanananu ena vosa ni Kalou. E gauna totoka vei iko kei au, vakaisoqosoqo lotu, vakamataveiwekani, vakayago i Karisito. Me gauna vinaka ni yaco tiko na veika e yaco oqo e Viti, me da ia tiko ga na vakavinavinaka. Ni kaya vei keda na vosa ni Kalou, dou ia tiko ga na vakavinavinaka na veika kece ga, veika kece ga me da vakavinavinakataka tiko kina. Kua ni cegu na masu, da kakua ni bokoca na cakacaka ni Yalo Tabu ena veika kece ga oqo, ena yaga vei iko vata kei au, me daru cakava tiko ga na ka e daru cakava. Sa gauna totoka ni masu vei keda. Dina ga ni va tu oqo na ka e lako curumi me vaka au a sa kaya tiko. E gauna vinaka me da semati vata kina, ka da kakua ni duidui lako ena noda kalawa vata tiko, vakayago i Karisito ena noda duavata, me da cakava na veika e dodonu me da cakava. Au kila ni dau tu na duidui eso, eda dau sarava, da raica na duidui e tu, e dina ga ni tiko na duidui ena veika e vakatavuvulitaki, doctrinal issues ena noda vei fellowship taucoko. E sega ni na kauta tani ni sa dua ga na Turaga, o noda Turaga, ka dua ga na ulu ni soqosoqo lotu, oya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Da kila tiko ni sa voleka sara na siga ni nona lesu mai. Ka e kaya vei keda na iVola Tabu na siga ni tagi ni davui, ka da na veitata kina ena o, me da marautaka na gauna e vakarautaka na Kalou vei keda na isoqosoqo lotu, na yagona, na watina, na wati ni Lami, ka na yaco tiko mai na veika e yaco e vuravura ena gauna ya, me vaka e kaya vei keda na iVola Tabu. E gauna vinaka tale ga oqo vei keda na tamata vakabauta, keda na tamata lotu, keda na sa nona na Kalou ena vuku i Jisu, ka da sa voli ena nona dra, me da kila tiko e dua na dina oqo. Na nomu itutu vakaluve ni Kalou, nomu sa voli ena dra, da kila ni Vola Tabu e kaya vei keda, na sega na veika caca wale, na siliva, na koula, na dra savasava ga i Jisu, eda sa voli kina me da sa nona. Au vinakata meu tukuna vei keda e dua na ka oqo, ena sega ni dua na ka ena kauta laivi rawa na nomu itutu vakaluve ni Kalou, ni o sa soli bula dina vua na Turaga, ka o sa solia vua na ka kece ga baleti iko me sa nona o koya. E kena ibalebale tiko ya ni o keda eda sa tamata vakabauta, keda na sa luve ni Kalou, e dua na nomu itutu, oya ni o sa luve ni Kalou. Ka veivakadeitaki kina na Kalou na Yalo Tabu. Ka vei keda na Efeso na kena wase e 1, na tikina e 13 kei na 14, na ka e cakava na Yalo Tabu me veivakadeitaki kina ni o iko o sa nona na Kalou. E dua na drega e mai dregati kina ena mata ni yalomu, e silitaki kina ena kena vosa vakaperitania, ni o iko sa nona na Kalou. Ka tu vata na veivakadeitaki ni cakacaka e cakava vei iko o koya, e tekivuna vei iko, ena sega vakadua ni mai talabiutaka me rawa ni oti me sa o lako tu vakasabule, sega. Ena maroroya o koya na nomu sa solia na nomu bula vei Jisu ka o sa nona na Kalou. Ena dua na isau taumada e sauma o koya, deposit, veika kece e cecere se tu oqo, me kena isau taumada na Kalou na Yalo Tabu. Oya ka vakabibi tiko na siga eda na vakabulai taucoko kina, the full day of our redemption, which is at night. Ia na siga ena tagi kina na davui, ka da na veitata kei koya na noda Turaga ena o. E kena deposit na Turaga na Yalo Tabu. E kena isau taumada na Turaga na Yalo Tabu. Koya kau vinakata ni bera ni da na toso ena siga levu oqo me da kila tiko. O kilai iko deivaki tiko. Kakua ni o yavalati. Ena sega ni dua na ka ena kauta tani rawa na nomu itutu vakaluve ni Kalou ni o sa voli ena dra. Au vinakata meu vakadeitaka ya vei iko. Ena sega ni dua na ka ena kauta laivi ya. Baleta ni veivakadeitaki tiko na Kalou na Yalo Tabu. Dina ni so na ka ena yaco vakasauri, e kila vinaka tiko na Kalou ni o iko, o yau, e sega ni daru agilosi, e sega ni daru Kalou, e daru tamata. Veika e lako curumi na vuravura oqo e duidui. Veika e lako curuma na veitamata yadudua e lako tiko ena ilakolako ni muri Jisu ena bula oqo. Duidui, duidui na itagede ni nona vakabauta. Duidui na level, na itagede ni nona kila na vosa ni Kalou. Duidui na veika e rawa ni bulataka ena bula ni vosa ni Kalou. E sega ni kena ibalebale ya me iulubale ni da sega ni na rawata na veika ena dodonu me da rawata ena noda muri Jisu oqo. Sega. E sega ni mai kena ibalebale ya. E kila vinaka tiko na Kalou ni da duidui o keda. Na noda toso vua, na noda muri koya, e kila vinaka tiko na Turaga. Ia eda sa vakavinavinaka ga baleta ni Kalou e kauwai tiko ena ilakolako oqo. E sa na vinaka ga kina na noda vakararavi tiko vua na Turaga na Yalo Tabu me vukei keda tiko ena veikalawa kece eda kalawa kina ena noda muri Jisu. E lako curumi na veidraki kece ga. E takoso na veidraki kece ga e dau vakatara na Kalou. Me tale, baleta me rawa ni kila kina na tamata ni Kalou e Kalou, ni Kalou e se vakatulewa tiko ga mai lomalagi e cake e vuravura oqo, me kila kina na tamata ni Kalou ena sega vakadua ni yavalati vaqo na ka e vakatulewa kina kei na ka e sa vakadavora, me vaka na nona inaki, na nona ituvatuva, kei na veika kece e vaka na lomana me yaco e vuravura oqo. E dua na ka eda marautaka kina na Kalou eda qarava, baleta ni Kalou e sega vua na iyaloyalo ni veivukiyaki. O koya e tama ni rarama, kaya vei keda na iVola Tabu, tama ni rarama ka sa sega vua na iyaloyalo ni veivukiyaki. Macawa sa oti au a sa tekivuna tiko mai vei keda na ikau ni noda ulutaga bibi qo, ulutaga totoka vei keda, baleta ni na levu na veika vovou, de rairai e so vei kemuni e sa na dau rogoca wasoma, e dua na gauna oqo ena vinaka me vakabulabulataki tale kina. E dua eda sa guilecava ni Kalou oqo, o koya na Kalou yalodina. E dua eda sa vevakataki Jeremaia ga. Veika dredre e yaco vua, sa vaka me vesuki koya, qai biuti koya vata mai na yagona, na yalona, na vakasama, na ka kece ga, ki na dua na vanua e sa qovini kina, ka sa sega ni yavala rawa, kena e pressure-taki kina. E mai tuba vaka tale ga kina na nona tamata e loma. Baleta ni qai vakananu, vaka na levu ni ka yaco sa guilecava kina ni Kalou na Kalou yalodina, ni Kalou na Kalou yalololoma. Na Kalou e sega ni yawa vua, e tu sara ga o koya ga mai na levu ni ka yaco sa guilecava kina na Kalou. Koya ko e qai, ia au a tukuna tiko ena macawa sa oti, ko na dua na ka totoka baleta na vosa ni Kalou kei na ni sa da tomana ena noda vakasama, ka da dau vakatara me tiki tu ni vakanananu ena veigauna kece ga, ka da qai vakatara me ceuti ena mata ni yaloda na dina ni vosa ni Kalou. Dina ga ni dau dredre ena so na gauna me da cakava, ka sa vukei keda tiko na Turaga na Yalo Tabu ena ikalawa ni noda vakayacora na ka kece e dau vosa kina na Kalou, me sa ceuti ena mata ni yaloda, me sa tiki tu ni noda bula, me sa tiki tu ni nomu vakanananu kece ga. Dua na ka e vinaka kina ni yaco na dredre. Au tukuna tiko na macawa sa oti na ka yaco vei Jeremaia ena dua na vanua ena nona vakanananu, maybe somewhere in the back of his brain, e koto kina na nona yalodina na Kalou ena veitabatamata kece ga. Ko sa qai lele kina o koya me sere kina, me kacivaka kina ni loloma ni Kalou e vakavoui ena veisiga vou kece ga. E dua na siga nikua, se mani vakacava na veika o lako curuma, au vinakata meu kaya vei iko, siga edaidai kei na veisiga vou kece ga, e dau vakavoui kina na loloma ni Kalou. Baleta ni Kalou e Kalou yalodina ena veitabatamata kece ga. Dua na ka ya e vakavorotaka na yaloda ni da kila tiko ni ka kece e yaco, veika kece eda lako curuma e vakatara na Kalou, sega ni yali kina na Kalou. Dina ga ni dau va tu ya na ivalavala ni tamata, veivukiyaki na bula ni tamata. Keda kece, sega ni dua na tamata e vakuwai kina. Se mani vakacava na titobu ni nomu kila na vosa ni Kalou, eda se tamata tiko ga ka kila vinaka na Kalou. Ni levu na gauna e veisau, veiveisau, veiveisau na draki, veiveisau na ivalavala ni tamata. Ia na Kalou oqo sa sega vua na iyaloyalo ni veivukiyaki. Baleta ni sega ni tamata na Kalou me dau lasu. Na Kalou, na Kalou e dina ka dinata tu na nona vosa ni yalayala kece ga. Ni tiko ni kau ni vunau oqo, au a sa tekivuna tiko mai na macawa sa oti ena noqu tukuna tiko vaqo. Sa levu sara na nona yalodina na Kalou ena itabatamata kece ga. Au a tomika mai na vakasama bibi e koto ena Same 119, mai na tikina e 89 ki na tikina e 91. Kau tukuna tiko vaqo meu veivakananumi tale kina ni bera ni da na toso na siga levu oqo. Nona yalodina na Kalou ena veitabatamata kece ga e okati kina o keda na itabatamata eda bula ena gauna oqo. Ka vaka kina na veitabatamata e tu oqo i matada ka se bera mai, kevaka e se sega ni tagi na davui, ena okati kina na nona yalodina tu na Kalou ena veigauna kece ga. Da wili kina na gauna edaidai. Tukuna vaqo na Same 119, i 89: I Jiova, na nomuni vosa sa vakataudeitaki mai lomalagi me sega ni oti rawa. Tikina e 90, e tukuna vaqo: A nomuni lomadina sa yacova na itabatamata kece ga. Your faithfulness endures to all generation. You establish the earth and it abides. They continue this day according to your ordinances. They continue this day, ena gauna oqo. Sa tu ga edaidai ena kena vakaviti. Me vaka na nomuni lewa ni sa qaravi kemuni na ka kece ga. Totoka vei keda ya ni da dabe ena vakasama ka da kau kina na veiulutaga eso eda na raica e dodonu me da taura tiko vakavinaka. E yavu ni vanua eda na dabe kina me da veiwasei kina ka veivakayaloqaqataki kina. Ni nona yalodina na Kalou e tu ena veitabagauna kece ga, sa oti, edaidai tale ga. Sa tu oqo edaidai me vaka na nomuni lewa. Your faithfulness endures for all generations. You establish the earth and it abides. Baleta tiko na nona vosa. E vosa na Kalou, e buli na ka. Na ka kece e cavuta, e vakarokoroko vua. Mai na gauna e tekivu buli kina, e vakarokorokotaka tu na veika e cavuta na Kalou ena nona vosa na ka kece ga. Ka yaco tu nikua, it abides. E sesema tiko ga vua, ka sa tu ga, e tu ga, ena sega vakadua ni takali rawa. Na rau veikalikali, na rawa ni kaya na vosa doudou oqo, me rau veikalikali rawa se me rau dui lakolako na vosa ni Kalou vata kei na nona yalodina. Baleta ni Kalou sa Kalou e dau dinata na nona vosa. E a dua na gauna e a maroroi iko mai na Kalou. Dua na gauna e a cakava na Kalou na ka e cakava. Baleta tiko ni dinata na nona vosa na Kalou, na nomu vakatulewa mo ciqomi Jisu, o sa semati kina na nomu veiwekani vou vata kei na Kalou na Tamada mai lomalagi. E a na vuna ko e talai mai kina na Luvena me mai mate, me isoro, e noda Lami, me isoro tawa cala. E dave na nona dra me rawa ni rawa kina e dua na veivoli. Eda voli ena nona dra. Dau kaya wasoma, ni nomu sa nona na Kalou, ka sa voli ena nona dra, o sa nona na Kalou. You are God's property. You no longer yours. You done, you finish. O iko sa nona na Kalou. Kena ibalebale na ka kece baleta na nomu bula sa tiko ga vua na Kalou. Sa nona na Kalou. E nona na Kalou vakacava, talatala? E nona na Kalou ni o sa dabe na nona vosa, o kila na cava o cakava ena nomu mai bula vata kei na Kalou ena muri Jisu oqo, ka dau veivuke kina na Turaga na Yalo Tabu. Me vukei keda tiko me da cakava veika e dodonu me da cakava vua na Kalou ena ilakolako ni muri Jisu oqo. E a na vuna e dua na isau levu e mai cakava na Kalou ena vuku ni Luvena o Jisu, baleta me rawa ni mai dave na dra, vakayacori vua na ka e vakayacori vua, rawa kina me dua na noda isoro, once and for all. Sa sega tale ni qai dua na isoro o cakava. Na isoro ga mo cakava na veigauna, na isoro ni yagomu. Me imadrali bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou. Vaka e tukuna vei keda na Roma na kena wase 12, 1 kei na 2. E a ga na isoro eda cakava tu. Me da isoro ni noda maroroya na bula oqo, me vakacabori ena icabocabo ni soro e tukuni vua na Kalou, na bula e maroroi ka vakarokorokotaki kina na Kalou. Sa oti, e cava e tukuni tiko ya? Sa oti, sa mate. Sa mate na tamata makawa, sa mate na yago, sa mate na ka kece ga kei na kena gagadre ca kece ga. Baleta ni sa dua na ka e mai cakava na Kalou, ka cakava na Kalou na ka e cakava. Me ena nona yasana o koya, ena ka e yalataka vei keda, se yalataka mai na gauna rau leqa kina na vuda mai na were o Iteni. Sa tekivu vakacavutaka o koya ni na basika e dua me na mai soro vei keda, ka da kila ni sa yaco oti oya ena kauveilatai, ena nona yasana na Kalou, koya e vakayaco ka kina ena nona vosa kei na nona yalodina. Levu na gauna eda na tarogi keda na tamata me vaka au sa dau vakacavutaka o Asuma, eda na taroga tiko na tamata ena veigauna da tarogi keda tiko se da sa sema tiko, ka da sa lako vata tiko na vosa ni Kalou, ka da dinata tiko me vaka ni Kalou oqo na Kalou yalodina, na veika kece e cakava o koya, e cakava ena nona dina taucoko, na nona vinaka taucoko, na nona loloma taucoko. Na bula ni tamata eda sa, na ga ni sega ni da se taucoko sara ena noda muri Jisu tiko oqo me yacova na siga ni sa na qai taucoko kina na noda vakabulai. Eda na sasaga tiko. Eda na sasaga tiko ga me da muri koya vakavoleka tiko. Me kakua ni da yawa sara de na qai sega ni da rogoca na domona. Me da voleka tiko vei Jisu ena noda kalawa vata tiko na Kalou na Yalo Tabu. Na nomu voleka ga vua, na rawarawa ni nomu rogoca tiko na veika e lako mai vua. Na nomu voleka ga vua, na bibi ni nomu ologi tiko ena loloma e lako mai vua na Kalou, ka sa rawa mo vakalesuya lesu tale vua na Kalou. Na loloma ga o vakila tiko ena nomu muri koya, ka o talairawarawa tiko ki na nona vosa. Tukuna vaqo o Jisu, kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa ena noqu ivunau. Qai tekivu vakacavutaka na tiki ni veivolatabu e tarava, na nona na lai lako mai na Kalou na Yalo Tabu me mai veivuke ena bula ni talairawarawa, veivuke ena bula ni voleka vua na Kalou, ni lomana na Kalou. Ni da sa vaya na kena veisolitaki ena loma ni bai ni noda muri Jisu vakavoleka tiko, na noda lomana na Kalou, sa rawa ni vakasuka me da raici keda, lomani keda, sa rawa kina na loloma vakababa ena nomu lomani ira na tamata. O ira oqo, o ratou na planes oqo, vertical plane ni nomu loloma mai vua na Kalou e nomu vakasukara lesu vua, sa qai rawa vei iko ena loloma vakalou ko vakalutuki mai vei iko, mo loloma kina vakababa. Ena yasana e rua oqo, horizontal plane of your love for those who are your fellow brethren. Kena ibalebale tiko in a church community, in a church family, ena yago i Karisito. Ira era bula vata kaya kei keda na loma ni matanitu ni Kalou. Da nanuma vinaka tiko na veigauna kece ga, e sega ni cava ga ena vanua e dodonu tale ga na nomu loloma me vakabasikataki, me vakagolei vei ira era tu qo e vuravura edaidai. Ena ka e namaka vei keda na Kalou, ka da vakavinavinakataka kina ni da rawa me da kila vakavinaka. Me vaka au sa kaya tiko, ni rawa ni da kila vakavinaka na vanua eda dabe kina, ni Kalou oqo e yalodina ena veitabatamata kece ga eda rawa ni qai kila kina. Gauna ni dredre ni okati kina na bula ena gauna oqo, me vaka au sa kaya tiko, ni gauna ni dredre, gauna ni rarawa, se gauna ni veicalaki, se gauna ni veilecayaki, se gauna ni tao, se na gauna ni sega ni vinaka ena ka kece ga, nanuma tiko ni Kalou e sega ni veisau. Veika o lako curuma e sega ni veisautaka vakadua na Kalou. Ka ga mo na vukei kina, vakayaloqaqataki kina edaidai, mo rai toka ga vua na Kalou. Kakua ni yavalati soti, mo vagolei na veika e veivagolei kina na viko kei vuravura nikua. Levu na gauna kevaka eda sega ni qarauna vakavinaka, e sa da na mai vakanamata toka me da focus ena veika e cowiri tu ena gauna oqo. Ka na lailai na noda nuitaka toka na Kalou, baleta ni o koya na Kalou yalodina ena veitabatamata kece ga. Gauna ni sautu, se gauna ni vinaka, gauna ni levu na ka, se gauna cava ga totoka kina na ka kece ga, e sega ni veisau na noda Kalou. Nanuma tiko, e okati kina na itabatamata e bula ena gauna oqo kei na veika kece e yaco vakavolivolita tiko na gauna oqo. Karua ni ka au sa tukuna tiko mai na macawa sa oti, au tukuna tiko vaqo, na nona yalodina na Kalou e tukuna na nona ivalavala e taucoko ka tudei. Tiki ni nona ivakarau na Kalou ni sega ni veisau. Au sa tukuna tiko mai, au na vakacavutaka tiko na vosa oqo na sega ni veisau. Ena kena vakaperitania eda rawa ni tukuna, God is immutable. When we speak of God's immutability, we mean the God that is unchanged and unchangeable as to his character and his being. Tukuna e dua na ivalavala ni Kalou. An attribute of God that is, koya e nona ga na Kalou vakataki koya. Da kila ni Kalou e sega ni veisau, na tamata e veiveisau. Oqo e dua na tiki ni nona ivalavala na Kalou. Vakayagataka tiko na vosa vakaviti ya, so dau tukuna na ivakarau ni Kalou, na ivalavala ni Kalou, e tukuna tiko ga the attributes of God. So rawa ni tukuna na character e kilai tani kina na Kalou. Da kila kina baleta ni o koya e sega ni dau veiveisau o koya. This is the attribute, one of the attributes that is essentially and essentially his and his alone. E vakatabakidua ga me nona na Kalou, baleta ni o koya e sega ni dau veisau. Vaka e so na ivalavala ni nona bula ka da kila kina na Kalou, baleta ni nona ga vakataki koya ni o koya e sega ni veiveisau. O koya e tawamudu. O koya e bula vakataki koya ga, is eternal from generation to generation. Da qai mai basika na tamata na gauna oqo, sa tu mai na Kalou. Kalou e tawamudu. Kalou ena tawa cava rawa tale ga. Na Kalou e tawamudu ka tawatubu. Ena noda raica na kena ivakavakadewa vakaviti, na vakasama bibi ya. God is eternal. God is self-existent. He exists by himself. Sega ni dua na ka me da tukuna vaqo ni dua na ka e bulia na Kalou. Sega. Koya na Kalou e sega ni veiveisau, ko da veitalanoataka tiko. This is one of his essential attributes. The essential attributes of God that are his and his alone. He cannot share with us. Keda na ibulibuli ka ni ligana. Oya na Kalou e kila na ka kece ga. Nothing can be hidden from him. Na tamata e sega ni vaya. Iko sega ni kila na ka e tu e yalomu. Au sega ni kila na ka tu e yalomu. Ia na Kalou e sega vakadua ni na vunitaki rawa vua e dua na ka. Koya e dua na nona essential attributes ka da rokova kina na Kalou edaidai. Ni Kalou e va tu ya na Kalou eda qarava. E kila na yalomu, kila na yaloqu. Kila nomu vakasama, e kila na noqu vakasama. Ra dau vakacavutaka me tukuni vaqo ni o koya na Kalou, he is a omniscient God. He knows everything, he sees everything. O tala keva eda dau veitalanoataka na essential attributes e nona na Kalou. O koya na Kalou kaukauwa, e sega na kena iyalayala. E sega ni vakaiyalayala na nona kaukauwa. Omnipotent God. Sega ni vakacava na ka e yaco, sega ni dua na ka e yaco, veisautaka rawa. Ni Kalou, na noda Kalou, na nomu Kalou, na nodaru Kalou, e Kalou kaukauwa. Kaukauwa e sega ni yalani rawa na nona kaukauwa na Kalou. Dua tale na ka eda rawa ni da vulica ka da kila baleta na Kalou oqo, ni bera ni da toso tiko me da semata na nona yalodina na Kalou, ka tukuni koya ena ivalavala e nona vakataki koya ga na Kalou oqo, e Kalou e tiko ena veiyasana kece ga. Omnipresent God. Se mani o na tiko mai bulu, o ni tiko kina na Kalou. E vaka na ka a vakatusa ena Same o Tevita. Se mo ni sa tiko sara e cake na nomuni tikotiko vakaturaga mai lomalagi, qori na vanua, nomuni vanua qori na Kalou. Se vei na yasana ga Ena sega ni dua na gauna, ena sega ni dua na vanua au na vunitaki au rawa kina mai vua na Kalou. Buto ni veika e buto, na rarama ni Kalou e rawa ni basika yani vua na butobuto me kunei iko ena vanua tiko kina. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga, ka da kila ni da qarava tiko e dua na Kalou e nona yalodina e semati veika kece ga e tukuna na nona ivalavala. Kena ikatolu vei keda, me da raica tiko na veivakasama eso ka da na dabe kina bera ni da na toso. Dau vaka e semati na nona yalodina na noda Kalou ena nona ivalavala tale eso eda kilai koya kina me vaka ni Kalou e taucoko na nona savasava. Da mai veitalanoataka oqo, da raica tiko eso na vakasama ni nona ivalavala na Kalou e nona ga vata kei koya, essential attributes. Essentially his and his alone, he cannot share it with us. Keda na ibulibuli ka ni da veitalanoataka na nona semati na Kalou ena nona yalodina kei na ivalavala tale eso ka rawa ni da taukena tale ga o keda, ni vakadrodroi mai vei keda na ka kece tu vua na Kalou, his moral attributes ena kena vakaperitania. E rawa ni tukuna ni dua vei ira oqo na yalodina, na nona yalodina na Kalou. E rawa ni da vulica, da kila, a vakadrodroi mai vei keda mo turaga, marama, yalodina tale ga o iko. Au tukuna tiko ya, ni sega wale ga ni semati na ka kece e yalodina kina na Kalou ena nona ivalavala e nona ga vata kei koya. E rawa tale ga me semati mai na ivalavala e rawa ni wasea mai o koya vei keda na tamata. Moral attributes. Dua, na nona yalodina. Nona yalodina na Kalou e tukuna na taucoko ni nona savasava. E Kalou yalo savasava. E vinakata tale ga o koya o iko vata kei au, ena nodaru kila tiko ni Kalou edaru qarava e Kalou yalodina, me daru bula ena bula e savasava. E dua na tiki ni nona ivalavala na Kalou, moral attribute, ka via vakadrodroya mai vei keda. Me rawa ni daru semata vata ena nona Kalou yalodina, na veitabatamata kece ga wili kina ena gauna oqo na noda Kalou. Dua, sega wale ga ni o koya. Kena ikarua, o koya na Kalou e taucoko na nona yalododonu. Baleta ni Kalou yalododonu na Kalou eda Taucoko na nona yalololoma. Taucoko na nona yalododonu. Taucoko ni o koya na Kalou yalo savasava. Ka taucoko na nona yalodina na Kalou. Perfect holiness, perfect righteousness, and perfect love. It relates to his perfect faithfulness. Ko na nona ivalavala na Kalou ka vinakata tu o koya me da taukena, me da bulataka, me da rawa ni liga, e liga e dodo yani ena vuku ni yalo savasava ni Kalou, na vuku ni yalololoma e taucoko na Kalou, vuku ni noda bulataka na Kalou yalododonu oqo, kei na bula tale ga ni noda bulataka, da kila ni Kalou oqo na Kalou yalodina. Dau levu na gauna, e vaka e dredre vei keda ka kece eda veitalanoa tiko oqo, baleta ni Kalou ena nona ivalavala ni bula oqo ka semati rawa ni da sema yani kina, e taucoko, perfect. Sega ni dua na ka eda na vakataroga rawa. Eda vakavinavinakataka ya, baleta ni dua na ka eda kila ni o keda na gauna eda sa vakabulai kina, eda vakasuluvi ena yalododonu i Karisito. We are clothed with the righteousness of Jesus. Koya, koya e vakadonui kina na noda tu ena mata ni Kalou. We are justified to stand before the holy God, this holy God. We are justified because of the cloth of righteousness that we now have in Christ Jesus the Son. Sega ni dua nomu vinaka, sega ni dua na nomu yalododonu, sega ni dua na ka e tu vei iko me rawa ni qualify, a merit-taka kina na nomu tu ena mata ni Kalou savasava oqo. Kevaka e sega o Jisu, kevaka e sega o Jisu ena nomu bula, na noqu bula, sega ni rawa ni daru tu doudou ena mata ni Kalou savasava oqo. O iko mo kila tiko, e au meu kila tiko. Au sa luve ni Kalou, na ka kece au sa taukena, e vakatikori au na Kalou ena veiyasana vakalomalagi, ena itagede ni noqu bula vata kei Jisu Karisito ena vanua e dabe kina oqo. Meu kila mada ga o yau na itutu vakaluve ni Kalou, ka solia vei au e dua na veivakadeitaki meu kila tiko edaidai ni Kalou a qarava, e Kalou yalodina ena nona vosa. Na ka e yalataka vei keda ena noda voli ena dra, e matata tu vakavinaka me yacova mai na siga levu oqo. E sega ni dua na ka ena kauta tani rawa. E ya na vu ni noda mai veivakayaloqaqataki nikua, meda kila tiko ni valavala ni Kalou ka salavata kei na nona yalodina, e vinakata o koya me vakasavui mai vei keda, meda taura, meda ciqoma, da vulica, ka rawa ni da liutaki kina mai vua na Kalou na Yalo Tabu ena noda toso oqo meda voleka tiko vua, voleka tiko vei Jisu. We are not perfect, e sega ni se taucoko sara me yacova na siga e sa na tagi kina na davui, ena qai vakayacori na yago oqori kei na ka kece e tu oqori, me veisautaki, e rawa ni tautauvata kei na lagilagi ni Kalou. Ena lako mai kina o Jisu, na nona lagilagi, the glory of our Lord Jesus Christ. That time, na gauna ya, me vakayacori na yago oqo, vakamataliataki me tautauvata kei Jisu. Baleta tiko na gloria, kevaka o tubu cake mo kau cake, sota vata kei koya na yago tiko oqori, na sega ni rawa ni, sa rui Kalou savasava, sa rui Kalou lagilagi. Da vakavinavinakataka ni vakadeitaki keda tiko na Kalou ni Turaga na Yalo Tabu ena cakava ya, dua vei ira na cakacaka, as a deposit, as a payment, as a seal, na seal-taki ni da sa nona na Kalou until the day of our redemption. And there's a deposit. E cakacaka kina na Kalou na Yalo Tabu, ena Kalou vakataki koya na yalona, e deposit tale ni nomu na vakatucaketaki ena siga oya. Au via vakayaloqaqataki iko na siga levu edaidai. Noda kila tiko ni Kalou yalodina na Kalou oqo. E gauna e mai vakananuma kina o Jeremaia ka mani sere kina na veika dredre e yacovi koya, e veitalanoataka tiko na ikatolu ni ka eda semati kina na nona yalodina na Kalou kei na veivalavala eso. E nona ka via vakadewataki vei keda. E dua na ka qai vakananuma o Jeremaia, oya na nona loloma levu na Kalou. Qai vakananuma o koya ni sa vakavoui ena veisiga kece ga. Raica na taucoko ni nona loloma. Da kila kina ni loloma ena kena vosa vakaperitania e, da kila kina ni nona loloma na Kalou e vaka e dua na ioloolo ka tu na kena vidavidai. Tiko na loloma ni Kalou, tiko na nona loloma vinaka na Kalou. We have the love of God, the goodness of God, the grace of God. Loma ni package ni loloma ni Kalou, dau wasea vakalevu na noda na vosa vakaviti, e sega ni matata sara ni tukuni vaqo na grace of God, e tukuna ga loloma ni Kalou. Tukuni vaqo the mercy of God, ena tukuna ga na kena vakaviti na loloma ni Kalou. Koya ko e na vinaka kina ni dau tiko na iVola Tabu vakaperitania me da rawa ni kila na duidui ni grace vata kei na duidui ni mercy, ena ka e laveti mai ena vosa ni Kalou. Au na vakadewataka tiko, kevaka rawa ni vakadewataka vakaviti na grace, the grace of God, me nona loloma vinaka na Kalou. Baleta ni the grace of God is very simply is a favor of God. Nona vinaka na Kalou ko e rawa ni nomu ena dodo ni ligana me veivueti mai through the mercy of God. Rawa niu, kevaka eda rawa ni tekivu ni da veitalanoataka na mercy of God ena kena vakaperitania vakaviti, da rawa ni so na gauna au na vakacavutaka tiko na loloma titobu ni Kalou. Mercy of God. And there's a compassion of God. Na loloma na Kalou ko e dodo yani. Vata kei na the kindness of God. Ira kece qo, e tukuna na iVola Tabu na veika e ologi ena nona loloma na Kalou. The love of God, the goodness of God, the grace of God, the mercy of God, the compassion of God, and the kindness of God. Ira kece qo, e dua vei ira na moral attribute ni Kalou, under love, ko e rawa ni da semati kina. Eda bulataka tale ga o keda na luve ni Kalou ena gauna oqo. Kena ikava vei keda, oya na taucoko ni nona yalodina na Kalou. Sa levu sara na nona yalololoma na Kalou ena veitabatamata kece ga, ka donu ena gauna oqo, sega ni yali kina na nona yalodina na Kalou. Nona yalodina na Kalou e semati ena veivalavala e kilai tani kina o koya ni nona ga vakataki koya. Da sa raica tiko ya. Kena ikatolu, au mai vakamacalataka tiko ni nona yalodina na Kalou e semati tale ga ena veivalavala ni bula ka gadreva o koya me wasei mai vei keda. Moral attributes. Ko eda veitalanoataka tiko, essentially his and his alone are his essential attributes. Sega ni dua na tamata ena wasea rawa ya. Kena ikava qo, oya na taucoko ni nona yalodina na Kalou. E rawa kina ni da nuitaka na Kalou ni o koya e dinata na nona vosa. Na Kalou e Kalou yalodina, ka Kalou e tutaka na nona vosa. Ena taucoko ni nona yalodina na Kalou, perfect faithfulness of God is absolutely trustworthy, is loyal, is reliable, and he is true to his word. Koya ko eda rawa ni nuitaka kina na Kalou. Eda nuitaka na Kalou baleta ni Kalou e dinata na nona vosa. Ko e va na yavu au drava me da dabe kina. Vata me qo sa da na toso ni da raica vakatitobu na Lele i Jeremaia, na vanua eda lesoni tiko mai kina ena vica na macawa oqo. Vinakata meu mai tinia ena dua na vosa oqo e vakacavutaka o Aisea na kena wase 25, ena tikina e 1. Tukuna vaqo: Kemuni Jiova, ko ni sa noqu Kalou, au na vakalevulevui kemuni, au na vakavinavinaka ki na yacamuni, ni kemuni sa cakava oti na ka mana, na nomuni lewa makawa sa dei ka dina ga. Isaiah 25:1. Let me end with this. O Lord, you are my God. I will exalt you. I will praise your name, for you have done wonderful things. Your counsel of old are faithful and true. Ka kece vakacavutaka tu mai ena veigauna sa oti me yacova mai edaidai, e se dina tu ga kina na Kalou. Cava e tukuna vei keda? E Kalou eda qarava, na Kalou eda rawa ni nuitaki koya ena nona yalodina ena veitabatamata kece ga wili kina edaidai. Baleta ni Kalou e dinata na nona vosa. Kevaka me qai sega ni dau dinata na nona vosa na Kalou, sa dua dina na ka levu. Eda wilika na iVola Tabu, da vakabauta, e sega tu ni dau dinata na Kalou na nona vosa. Ia da vakavinavinakataka ni Kalou, e Kalou e dinata na nona vosa ka rawa ni da nuitaki koya kina. Wilika na nona vosa, da masu, da vosa vua, e Kalou yalodina ena veitamata kece ga, ka Kalou dau dinata na nona vosa ni yalayala. Yacova na macawa mai oqo, sa nuitaka ni o na veisureti mai, sureta me dua, eda rawa ni mai veitokani vata, noda veivakayaloqaqataki tiko ena vosa ni Kalou. ena ulutaga qo ka sa kena ikarua ni macawa, macawa mai qo. Cuvaki sobu ena masu. Kemuni na Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni, veika keimami sa vulica rawa. Sa masu tiko me vukei keimami na Yalomuni ena ikalawa keimami kalawa tiko kina, neimami vulica tiko ni sa Kalou yalodina ena veitabatamata kece ga. Wili kina ena gauna edaidai kei na ka lako curumi e vuravura e Viti edaidai. Ni sa vakarokorokotaki ena nomuni vosa. Jisu na iVakabula e dua ga. Me yacova tale na macawa mai oqo, mo ni kalougata, mo ni qaqa tiko ga ena Turaga. Emeni.